Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanya saja kali ini barangkali sedikit berbeza dengan pelajaran akidah sebelumnya. Pada hari ini kita akan mula memperkatakan tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sebagaimana yang Ustaz pernah sebut, Ustaz telah menyusun 3 kitab akidah. 3 kitab akidah. Akidah sesuatu yang sangat mustahak, karena dalam pandangan Islam, akidah bagaikan asas untuk meletakkan sesuatu. Foundation. Yang apabila foundation atau tapak rosak, semua bangunan yang terletak di atasnya akan roboh. Itu Ustaz menulis buku pertama atau jilid pertama tentang rukun iman. Sebab itu sangat basic. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada rasul, pada kitab, hari kiamat dan takdir. Itu semua pembahasan dalam buku 1 beserta dalil masing-masing dari Quran dan Sunnah. Buku 2, ini bukunya. Buku 2 pula memuat perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Buku pertama, perkara-perkara demi kesempurnaan akidah, rukun iman yang 6. Yang kedua, mengandung perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sebagai contoh, sihir, tabarruk, tawassul. Baru buku yang ketiga adalah tentang hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sebagai serangga perosak, anai-anai, kumbang, dan pokok tersebut dari serangga perosak. Oleh sebab itu, bila sikap kita yang mempunyai jambangan, pokok, kasih air, kasih baja, kasih air, kasih baja, tapi gangguan serangga perosak tidak diambil berat, tidak diambil kira, pokok tersebut tetap tidak akan subur. Macam itulah. Bila kita jaga rukun iman yang 6, tapi syirik, sihir, tabarruk, tawassul, taqdis, tiarah, tamimah,
kita tidak jaga, maka iman kita juga akan rosak. Okey. Kita mula dengan tamimah. Walaupun ini sebenarnya adalah pelajaran yang ketiga, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Pertama, pada permulaan buku ini dibahas tentang syirik atau sihir. Yang kedua tentang ruqyah. Ada ruqyah yang boleh, ada ruqyah yang tak boleh, iaitu jampi. Nah, karena Ustaz mengajar ini berdasarkan apa yang Ustaz ajar di suatu tempat, ini giliran tempat itu sebenarnya sampai kepada tamimah. Sampai kepada tamimah. Iaitu tempat Ustaz mengajar di Bangi, di ARC. Kami sampai kepada tamimah. Oleh sebab itu, para penonton sekalian, pemirsa, boleh manfaatkan pengajian ini. Okey, kita terus kepada topik. Salah satu perkara yang boleh merosakkan akidah adalah tamimah. Yang dalam bahasa kita tangkal azimat. Setengah-setengah orang menyebut ajimat. Z itu jadi J. Ajimat. Okey. Nota ini lebih kurang 20 muka surat. Nota ini lebih kurang 20 halaman. Ustaz tidak pasti dapat menamatkan keseluruhannya, tapi Ustaz anggap dengan penjelasan 1 jam lebih pagi ini dapat cover topik yang dipanggil dengan tamimah. Jika tidak kesampaian, para hadirin dan hadirat serta pemirsa yang saya hormati boleh baca sendiri. Tamimah adalah bentuk jamak. Ustaz ulang, tamaim adalah bentuk jamak dari perkataan tamimah. Singularnya tamimah, tangkal, satu. Tapi kalau tamaim, tangkal-tangkal. Yang menurut bahasa adalah tangkal. Menurut bahasa Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, selalu orang kita Melayu sebut dengan tangkal. Dalam bahasa agama dipanggil dengan tamimah, yang jamaknya tamaim. Menurut bahasa, ia adalah tangkal, sesuatu yang digantung pada badan. Tapi menurut istilah agama, menurut istilah syarak, ini dia. Tamimah ialah sesuatu yang biasanya diikat atau dikalungkan pada kanak-kanak dengan tujuan agar terhindar dari gangguan roh-roh yang jahat atau kejahatan pandangan orang-orang yang hasad, yang kita panggil dengan ain. Alhamdulillah, tadi malam Ustaz selesai mengedit buku yang Ustaz tulis, penyakit ain dan cara untuk merawatnya. Ain maknanya mata. Tapi mata ini jahat. Kalau dia memandang seseorang, apakah dengan pandangan hasad dengki, atau pandangan terpesona, kagum dengan kecantikan seseorang, orang tersebut boleh menggelupur, orang tersebut boleh pingsan, orang tersebut boleh sakit dengan izin Allah. Itu yang dipanggil dengan ain. Buku tipis, lebih kurang 50 muka surat, Ustaz sebut apa itu penyakit ain, macam mana cara merawatnya. Okey, kita teruskan. Oleh sebab itu, usaha supaya terhindar dari ain. Ada dari kalangan umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, mereka kalungkan sesuatu pada
leher baby. Mereka ikat sesuatu pada lengan baby supaya tidak kena sihir, tidak kena gangguan roh-roh halus. Itu namanya tamimah atau tamaim. Menurut Ibnu Hajar pula, tamimah atau tangkal ialah benang atau tali yang diikat pada kepala pada zaman jahiliyah. Rupanya tamimah ini sudah wujud sebelum Islam datang lagi di kalangan orang-orang Arab jahiliyah. Dengan keyakinan ia dapat menolak penyakit atau bencana yang akan menimpa. Tangkal biasanya digunakan oleh seseorang untuk salah satu dari dua tujuan berikut. Biasanya orang pakai tamimah ini biasanya ada dua motifnya, ada dua tujuannya. Pertama, untuk menolak keburukan yang diperkirakan akan menimpanya seperti sakit atau perbuatan jahat seseorang kepadanya sebelum perkara buruk itu terjadi. Tujuan ini sangat jelas kelihatan pada sikap mengikat atau mengalungkan atau menggantungkan sesuatu benda pada anak-anak, pada binatang ternak, atau di rumah tempat tinggalnya. Gantung. Sebagai contoh, supaya tidak diganggu oleh sihir, gantung penyapu di dinding atau di atas pintu. Gantung penyapu. Kononnya, kata orang tua-tua, sihir tak boleh masuk. Itu pun termasuk dalam tangkal azimat. Jadi luas makna tangkal azimat. Itu sebabnya bila kita tidak belajar akidah, hanya sekedar dengar apa yang nenek moyang cakap, tanpa kita sadari, kita telah terlibat dengan syirik. Yang kedua, untuk menolak keburukan yang sudah menimpa seseorang. Dengan kata lain, tamimah digunakan apakah sebelum musibah menimpa. Yang kedua, bila sudah menimpa, lalu kita kalungkan sesuatu atas permintaan bomo atau dukun. Bomo, dukun, tak kiralah dipanggil tuan guru ke, ustaz ke, saya sudah cek sakit saya ini ke doktor. Sudah di X-ray. Sudah di scan. Doktor kata tak ada sakit. Tapi saya terasa sakit. Lalu bomo mulalah. Oh, kamu ini kena santau. Kamu ini kena sihir. Oleh sebab itu, kamu perlu pakai tangkal yang saya buat. Lalu dia buatlah dalam bentuk rajah ke, dibalut dengan kulit, dengan kain hitam ke, kain kuning, lalu disuruh supaya diikat pada pinggang, diikat pada lengan, atau dikalung. Ini juga termasuk ke dalam tamimah. Ini pula yang kedua, bila sudah sakit, baru kita pakai. Jadi tamimah ada kemungkinan dipakai sebelum sakit, ada kemungkinan juga dipakai setelah sakit. Untuk menolak keburukan yang sudah menimpa seseorang. Hakikat ini juga dapat dilihat dengan sikap setengah orang yang mengadu sakit pada badannya kepada dukun. Lalu dukun tersebut menyuruhnya supaya memakai tangkal tertentu supaya penyakitnya sembuh. Itu tujuan penggunaan tangkal atau tamimah. Sebenarnya ta'rif atau definisi tamimah atau tangkal di atas yang menjurus kepada mengikat tali atau benang pada kanak-kanak hanyalah sekedar contoh saja atau ta'rif dengan misal
Ini namanya ta'rif atau definisi dengan misal. Bukan maknanya tamimah hanya terbatas pada tali atau benang saja. Seseorang sudah dihukum memakai tamimah walaupun dia tidak pakai apa-apa. Umpamanya dia gunakan cincin. Dukun kata, awak perlu beli cincin akik ini. Dia dapat menghindarkan kamu dari penyakit ini, penyakit itu. Pun tamimah. Malah jangan terkejut. Kalau Ustaz katakan, walaupun yang ditulis itu ayat Quran, lalu digulung, dibalut dengan kain hitam atau kain kuning, lalu dipakai supaya ayat Quran yang dia pakai ini boleh menghindar daripada niat jahat seseorang, pun termasuk syirik. Walau ayat Quran. Nanti kita akan bahas. Tapi lain halnya dalam bentuk bacaan. Dalam bentuk bacaan, itu diajar oleh Nabi. Kalau ingin terhindar daripada perkara yang tak diinginkan, sebelum tidur, baca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Bermula daripada A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Amanar rasulu bima unzila ilaihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi hingga fansurna 'alal qaumil kafirin. Sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man qara'a ayataini min akhiri suratil Baqarah fi lailatin kafatah. Siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada suatu malam maksudnya, sebelum tidur ke, habis isyak ke, niscaya mencukupilah baginya untuk mendapat perlindungan Allah dari segala yang tidak diinginkan. Bermula dari amanar Rasul, kemudian diikuti dengan ayat terakhir, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, hingga fansurna 'alal qaumil kafirin. Yes, itu dalam bentuk bacaan. Baca ayatul kursi, baca 3 qul, baca surat Al-Kafirun. Semuanya ini dia termasuk yang dibolehkan. Ini yang dipanggil dengan ruqyah yang dibolehkan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, bukanlah makna tamimah hanya terbatas kepada tali atau benang saja. Bahkan orang-orang Arab di zaman jahiliyah telah menggunakan bermacam-macam jenis benda untuk tujuan tangkal selain benang dan tali. Seperti tumit arnab, kaki arnab, tulang, taring dan lain-lain yang mereka ikat pada badan mereka dengan tujuan agar terhindar dari ain, pandangan jahat orang-orang yang hasad atau sihir. Sebagaimana kita selalu lihat orang-orang asli di tengah-tengah Kalimantan atau orang-orang asli yang berada di pertengahan Afrika kalau mereka menari-nari, begitu ibadat mereka, kita selalu lihat di lehernya dikalung taring-taring binatang buas, taring harimau, taring buaya, taring beruang diikat. Itu juga termasuk dalam tamimah. Berdasarkan hakikat di atas, maka apapun barangan yang digantung untuk salah satu dari 2 tujuan di atas, apa saja yang digantung untuk tujuan di atas, maka dapat digolongkan sebagai tamimah. Sebagai tamimah, apakah ia tali, benang, kayu, daun-daunan, logam, atau lain-lain.
Selagi tujuan ia melakukannya agar ia boleh terhindar dari keburukan, sama ada keburukan itu sudah menimpanya atau diperkirakan akan menimpanya, sebab yang menjadi kayu pengukur. Sebab yang menjadi kayu pengukur sesuatu adalah hakikat sesuatu. Bukan terletak pada nama-nama atau pada istilah. Itu sebabnya tadi kita sebut definisi tamimah, tangkal, benang, taring, dan lain-lain, itu hanya definisi berdasarkan misal, berdasarkan contoh. Sebenarnya dalam Islam, hukum sesuatu itu adalah berdasarkan hakikat, bukan berdasarkan nama atau sebutan. Ustaz buat contoh. Di zaman dahulu, yang namanya arak atau khamar itu, yang boleh menghilangkan fungsi akal karena mabuk. Dulunya berasal dari perahan anggur. Hari ini, bila perahan mangga atau apapun tumbuh-tumbuhan atau buah-buahan diperah, lalu diperam sekian minggu, lalu resultnya, hasilnya juga menjadi minuman yang memabukkan, ditetap haram hukumnya. Sebab yang jadi ukuran itu memabukkan, bukan dari bahan buah-buahan apa yang dia dibuat. Itu maksudnya. Ini maksud yang disebut di dalam ilmu usul, al-ibrah bil haqa'iq, la bil asma. Maknanya, yang menjadi ukuran adalah hakikat sesuatu, bukan pada nama-namanya. Nama boleh bermacam-macam. Oleh sebab itu, sebagaimana setiap minuman yang memabukkan adalah haram hukumnya, apakah ia dibuat dari perahan anggur atau selain daripada anggur, atau apapun nama minuman tersebut, maka demikianlah juga halnya dengan tamimah atau tangkal. Ia bukan hanya terbatas pada benang dan tali, tetapi juga termasuk seperti menggantung penyapu, menggantung daun-daunan, kain kuning atau kain hitam, kayu, besi, tembaga, kuku, atau taring binatang dan lain-lain. Semua hukumnya dilarang. Nah, sekarang setelah kita tahu definisi tentang tamimah, tangkal, azimat, apa dalil pengharaman tamimah, Ustaz? Nah, ini. Kita orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini sesuatu bukan apa orang kata, tapi apa Allah kata, apa Rasul kata. Nah, dalam hal tamimah, apa Allah kata? Coba perhatikan beberapa ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yamsaska bi khair fa huwa ala kulli syai'in qadir. Jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan atau bahaya kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya melainkan Dia sendiri, yaitu Allah. Dan jika Dia mendatangkan kebaikan kepadamu, maka Dia Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ayat lain. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Thumma idza massakumud dhurru fa ilaihi taj'arun. Thumma idza kashafa ad-dhurra 'ankum idza fariqum minkum bi rabbihim yusyrikun. Dan apa saja nikmat yang ada pada kamu, maka dari Allah lah datangnya. Apa saja nikmat. Semalam kita dah belajar tentang
Ar-Razzaq, Ar-Razik. Apakah rezeki itu rizqul qulub, rezeki hati, seperti iman, tawakal, sabar, ikhlas, atau rizqul abdan, yaitu rezeki-rezeki yang dapat menyihatkan badan kita. Semuanya datang daripada Allah. Dan bila kamu ditimpa oleh kemudaratan atau bahaya, maka hanya kepadanya lah kamu meminta pertolongan. Kemudian apabila dia menghilangkan kemudaratan itu daripada kamu, tiba-tiba sebahagian dari kamu mempersekutukan Tuhannya dengan yang lain. Ayat-ayat di atas dengan jelas menunjukkan bahawa tiada satu pun kuasa yang boleh menolak kemudaratan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tak ada. Dialah tempat semua hamba kembali dan memohon pertolongan untuk mendatangkan kebaikan atau menolak kemudaratan. Perkara ini dengan jelas disebut oleh Allah di dalam surat Al-Fatihah. Statement kita, kenyataan kita, pengakuan kita, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat, dengan makna kami patuhi. Suruhanmu kami buat, laranganmu kami jauhi. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau saja tempat kami memohon. Ayat ini Masya Allah sangat power. Walaupun kita tahu powernya Ayatul Kursi, tapi kata Abdullah bin Mas'ud ketika ditanya, wahai Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi yang pakar dalam Al-Quran, selain Abdullah ibnu Abbas, wahai Abdullah ibnu Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu inti seluruh Al-Quran, garis besarnya ada pada surat Al-Fatihah, sehingga dia dipanggil dengan Ummul Kitab atau Ummul Quran, ibu Al-Quran. Apa pula inti atau ibu surat Al-Fatihah? Abdullah bin Mas'ud menjawab, inti surat Al-Fatihah adalah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Ini membawa makna tidak ada tempat kita beribadat kecuali pada Allah. Tidak ada mana-mana pihak tempat kita memohon pertolongan bila ditimpa musibah kecuali Allah sahaja. Adapun cara-caranya, Allah Subhanahu wa taala telah bimbing Nabi Muhammad untuk beritahu pada kita. Nabi yang sebut, innat tamaima syirkun. Tangkal ajimat adalah syirik. Nabi yang sebut. Sekarang karena kekurangan ilmu, karena kecetekan ilmu, karena tidak suka mendengar, karena panduan beragama senantiasa nenek moyang, bukan apa kata Allah, bukan kata Rasul, bertahun-tahun kita dah pakai tangkal. Ini gunanya kita belajar. Ustaz ulang kesimpulan dari ayat-ayat di atas dengan jelas menunjukkan bahawa tiada satu pun kuasa yang boleh menolak kemudaratan melainkan Allah. Allah sahaja. Dialah tempat semua hamba kembali dan memohon pertolongan untuk mendatangkan kebaikan atau menolak kemudaratan. Dia maha kuasa terhadap yang demikian, apakah dengan sebab atau tanpa sebab. Sedangkan sebab pula adalah syar'iyah atau tabi'iyah. Ustaz ulang, ini poin penting. Allah Subhanahu wa taala apabila ingin protect kita, ingin lindungi kita, ingin beri kita sesuatu,
Mesti ada sebabnya. Sebab agama Islam diasas berdasarkan hukum sebab musabab. Sebab musabab ni dalam bahasa kita, usaha dan akibat. Usaha mesti dulu, ikhtiar baru dulu. Dengan ikhtiar baru dapat musabab, iaitu akibatnya. Dengan minum air bila dahaga. Minum dulu, baru datang hilangnya dahaga. Bila lapar, kita makan dulu, kunyah, telan, baru datang kenyang. Kenyang tidak boleh datang dengan sendirinya tanpa kita berusaha. Ini namanya sebab musabab. Dengan istilah lain, cause and effect. Because minum air, lalu efeknya hilang dahaga. Bila sakit, makan obat, itu dia punya sebab. Lalu dengan makan obat, dengan izin Allah, sembuh dari penyakit. Itu maknanya sebab musabab. Semalam kita dah sebut dah, ketika membahas nama Allah Ar-Razzaq. Ar-Razzaq itu sifat Allah subutiyah. Sifat kesempurnaan, pemberi rezeki. Dia memberi rezeki berdasarkan kehendaknya. Itu sebabnya dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Walaupun Allah berkehendak memberi rezeki, tapi ada tak kaitannya dengan usaha manusia? Ada. Itu namanya subutiyah fi'liyah ikhtiyariyah. Al-Hadi, Allah pemberi petunjuk. Sifat kesempurnaan, subutiyah. Allah memberi petunjuk, betul tak? Berdasarkan kehendaknya, dia akan beri petunjuk pada siapa yang dia kehendaki. Namun demikian, perlukah kita tertunggu-tunggu kehendak Allah tanpa usaha? Kita buka Facebook. Kita dengar dengan baik penjelasan-penjelasan Tuan Guru. Ini termasuk usaha. Bagi yang tidak berusaha, dia tak dapat. Usaha. Itu namanya hukum sebab musabab. Ingin dapat anak, kita mesti kahwin dulu. Bergaul dulu. Isteri akan hamil dengan izin Allah, baru dapat baby. Lalu ingin dapat anak, lalu tak mau kahwin. Macam mana? Lebih kurang macam itu. Boleh, kita tak nafikan. Berdapat anak angkat pun boleh juga. Tapi Ustaz maksudkan anak kandung. Nah, masalah sebab ini pula, dia ada dua jenis. Ada namanya sebab syar'iyah, ada namanya sebab tabi'iyah. Ustaz jelaskan dulu. Kalau agama Islam adalah agama yang berpaksi kepada sebab musabab, asas agama Islam adalah sebab musabab. Ingin masuk syurga, ada tak sebab-sebab yang kita perlu buat dulu, miliki dulu untuk melayakkan kita sebagai sebab untuk masuk syurga? Ada. Iman, amal saleh, itu sebab. Kita tak boleh katakan kalau Allah telah takdirkan sejak azali kita akan masuk syurga, tak beriman, tak beramal juga masuk syurga. Nah, itu salahnya. Itu sebabnya kita dah belajar iman pada takdir ada 4 martabat. Sila ulang kaji. Iman pada takdir siri yang pertama. Ustaz buat contoh. Ustaz haus. Ustaz ambil air. Bawakan ke bibir. Lalu Ustaz hirup. Ini namanya ambil sebab. Ini namanya sebab. Kemudian Ustaz telan air. Ustaz minum air. Dengan minum air, musababnya dahaga hilang. Ada kaitan tak antara air dengan hilangnya dahaga? Ada. Walaupun kita tahu yang menghilangkan dahaga adalah Allah. Namun demikian, perlu tak kita ambil sebab? Atau dengan bahasa mudahnya berusaha
pegang gelas, angkat gelas, bawa ke bibir, dihirup, ditelan. Itu semuanya ambil sebab. Bila kita sakit, kita makan obat. Panadol, painkiller, dan lain-lain. Dengan sebab minum obat, dengan izin Allah, penyakit hilang. Ada kaitan tak antara hilangnya penyakit dengan kita makan obat? Sebab tersebut, ambil air, ambil makanan, ambil obat, lalu datanglah kenyang, hilang dahaga dan sembuh. Ini namanya sebab tabi'i. Tabi'i maknanya natural. Dah semula jadi dah. Ada satu lagi sebab yang dipanggil sebab syar'i. Dia tidak ada kaitan dengan tabi'i. Tapi Allah kata, Rasul kata. Ustaz buat contoh. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Jangan. Sesungguhnya rumah yang di dalamnya dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Bila ditanya, apa kaitannya Ustaz? Baca surat Al-Baqarah dalam rumah dapat melindungi rumah daripada dimasuki oleh syaitan. Kita tak tahu. Akal kita tak boleh jawab. Tapi karena itu Rasul yang sebut dalam hadis yang sahih. Nah itu namanya sebab syar'i. Rajin bekerja. Rajin bekerja. Akhirnya kita dapat banyak rezeki. Apa hubungan banyak rezeki dengan kerajinan? Ada tak? Ada. Dan ini namanya sebab tabi'i. Sesuatu yang boleh kita fikirkan. Tapi bila pemalas, awak tak akan dapat rezeki. Kita boleh fikirkan. Bekerja, berusaha, berikhtiar, dipanggil dengan sebab tabi'i. Tapi ada lagi sebab syar'i. Seperti Ustaz sebut semalam dalam pengajian tentang buku Ustaz Murah Rezeki. Kunci rezeki. Ustaz tidak pakar dalam sebab tabi'i. Konteks sana, konteks sini, dan. Susun buah-buahan dengan rapi, dispray dengan air supaya nampak segar oleh pelanggan. Itu semua tabi'i. Boleh difikirkan. Orang tertarik macam mana? Packaging. Kita package dengan cantik sehingga customer tertarik. Itu tabi'i untuk murah rezeki. Agar barang laku. Tapi yang Ustaz tulis ini semuanya sebab syar'i. Antara lain. Kunci murah rezeki pertama adalah taqwa. Ayatnya ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, Allah akan beri dia solusi. Apa saja masalah yang dia hadapi. Yang kedua, Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Yang kedua, silaturrahim. Rasul bersabda, "Man sarrahu an yutala fi umrihi aw yus'a lahu fi rizqihi, falyasil rahimah aw kama qala." Siapa yang menginginkan agar panjang usianya, agar murah rezekinya, hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Tawakal, istighfar, semuanya itu sebab-sebab syar'i. Jadi sebab ada dua macam. Sebab tabi'i, ini sesuatu yang boleh kita fikirkan. Sebab syar'i, dia disebut oleh Allah. Dia disebut oleh Nabi. Yang kita sendiri tak tahu. Seperti kita sebutkan tadi. Fulan, mengapa kamu suka baca surat Al-Baqarah? Saya baca ini hanya sebagai penyebab saja.
usaha saja supaya syaitan tidak masuk. Ada ke dalilnya yang mengatakan surah Al-Baqarah berperanan mengusir syaitan? Ada? Lalu dibaca. Nah, ini namanya boleh tak? Boleh. Nabi yang suruh. Tetapi andai kata untuk mendinding rumah supaya jangan diganggu oleh makhluk halus atau orang jahat, lalu ditanam di setiap bucu rumah paku, benda-benda tertentu atas arahan bomo, syirik hukumnya. Berapa banyak kita dulu ketika jahil buat perkara-perkara semacam ini. Tak jadi masalah. No problem. Sekarang bila dah belajar, tobat saja pada Allah. Jangan ulang lagi. Menyesal karena dulu jahil. Dan berazam tidak akan buat lagi. Selesai masalah. Lihat tu fadilatnya kita belajar dan banyak mendengar. Okey, kita teruskan. Jadi dengan memahami itu, Ustaz kira lebih mudah untuk kita fahami bila Ustaz baca. Adapun sebab-sebab syar'iyah, ialah segala sebab yang telah dijadikan oleh Allah sebagai sebab melalui ketetapan Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti sebab yang boleh menghindarkan kita dari roh-roh jahat, hantu, jin, syaitan, yang kita sebut dengan sihir, polong, tuju, santau, iaitu melalui doa, ruqyah syar'iyah, baca doa-doa yang diajar oleh Nabi. Misalnya membaca ayatul kursi atau 3 qul, al-ikhlas, al-falaq, an-nas untuk tujuan perlindungan diri. Barang siapa yang menggunakan sebab-sebab yang telah ditetapkan oleh syarak untuk mendapat suatu kebaikan atau menolak suatu kemudaratan, maka itu bermakna orang tersebut telah kembali kepada Allah yang telah menyuruh berbuat demikian dan menyatakan bahawa ia adalah penyebabnya. Itu sebab saja. Allah yang suruh. Namun demikian dalam hal ini kita mestilah bersandar atau i'timad. Bersandar, i'timad ini sama dengan bersandar kepada Allah atau tawakal pada Allah. Bukan pada sebab-sebab tersebut. Karena walaupun Allah telah menjadikannya sebagai sebab-sebab, tetapi Allah juga maha kuasa untuk menghapuskan keberkesanan sebab-sebab tersebut. Jadi, sandaran dalam hal ini mestilah kepada Allah yang Maha Esa. Oleh sebab itu, bila kita baca ayatul kursi, 3 qul dan lain-lain, jangan kita katakan 3 qul yang menyelamatkan kita. Bukan. Allah. 3 qul itu hanya penyebab saja. Adapun sebab-sebab tabi'i, ini dia. Ialah sesuatu yang berkaitan rapat dengan kesannya yang munasabah dan nyata. Hubungan yang relevan antara sesuatu dengan kesannya ini dapat diketahui melalui amalan realiti, mahsus, atau secara rasional, makul, menurut akal, seperti minum air sebab untuk menghilangkan rasa dahaga. Ini sesuatu yang boleh kita rasakan dan kita boleh ketahui. Memakai pakaian sebagai sebab untuk menghilangkan rasa dingin. Menggunakan payung untuk terhindar daripada ditimpa hujan. Ini semua sebab. Obat yang dibuat dari campuran ramuan tertentu untuk menghilangkan rasa sakit dan sebagainya. Semua itu dipanggil dengan sebab tabi'iyah. Tabi'i. Menggunakan sebab-sebab tabi'i seperti ini tidak dilarang oleh Islam. Tidak. Malahan justru sangat digalakkan oleh Islam. Oleh itu jika kita lalui proses sebab-sebab tersebut, maka itu bermakna kita kembali kepada Allah. Karena dialah yang telah menjadikan sebab-sebab itu memiliki keistimewaan tertentu. Yang dipanggil dengan khasiyah muayyanah. Khasiyah muayyanah. Dah menjadi bahasa kita, khasiyah itu khasiat, muayyanah tertentu. Apa khasiat air? Semua kita tahu, untuk menghilangkan dahaga. Apa khasiat kita makan? Supaya menghilangkan lapar. Apa khasiat kita minum obat atau makan obat?
khasiatnya supaya kita sembuh dari penyakit. Yang macam ini bukan syirik. Itu dibolehkan. Tetapi apabila kita sakit atau minta perlindungan, hanya letak benang hitam atau benang kuning seperti yang diamankan oleh orang-orang Hindu. Apa hukumnya? Syirik. Bila ditanya apa sebab syirik? Karena Allah tak pernah menggunakan atau mengatakan benang dapat menghilangkan daripada sihir. Allah gunakan istilah baca ini, baca ini, baca ini. Mengapa hukumnya syirik? Karena dia telah menggunakan atau melalui sebab yang Allah tidak jadikan sebab itu sebagai penyebab untuk dia terhindar daripada musibah. Namun demikian kita juga mestilah yakin bahawa dia juga maha kuasa untuk menghilangkan keistimewaan tersebut. Walaupun Allah SWT jadikan air ini sebagai penghilang dahaga, tapi Allah maha kuasa untuk jadikan air ini tidak berkesan. Minum macam mana pun tetap dahaga. Hadirin dan hadirat, tolong renung baik-baik apa yang pernah menimpa Nabi Ibrahim. Walaupun Ustaz pernah sebut beberapa kali sebelum ini, Ustaz ulang. Ketika Nabi Ibrahim telah diikat oleh Namrud untuk dilempar ke dalam api, ada riwayat mengatakan malaikat Jibril bertanya pada Ibrahim, "Wahai Ibrahim, apakah engkau perlu pertolonganku?" Ibrahim tanya, "Untuk apa? Aku minta tolong padamu. Sebagaimana engkau maklum, sebentar lagi engkau akan dilempar dalam api." Ibrahim jawab, "Mengapa aku mesti minta tolong padamu? Api yang sifatnya membakar itu adalah milik Allah. Api walaupun dapat membakar, dapatnya api membakar juga atas kehendak Allah. Allah, aku akan minta pada Allah direct. Bukan kepadamu, Jibril." Lalu beliau pun membaca, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir." Boleh juga dalam bentuk jamak, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukuplah Allah yang akan melindungi aku. Cukuplah Allah yang akan melindungi kami. Allah adalah sebaik-baik pelindung. Allah sebaik-baik penolong. Nabi Ibrahim baca beberapa kali, betul akhirnya dia dilempar ke dalam api. Apa kata Allah dalam Quran menceritakan? Allah berfirman kepada api, "Ya nar, wahai api, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hei api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Lalu api yang tabiatnya membakar menjadi sebab sesuatu terbakar. Sebab tersebut boleh ditarik oleh Allah sehingga dia tidak boleh membakar. Ini pengajaran yang dapat kita ambil. Begitu tinggi nilainya apabila kita mohon pada Allah Azza wa Jalla. Walid bin Khalid, Khalid bin Walid yang mendapat gelaran singa Allah, Asadullah, pernah dicabar oleh Yahudi supaya minum racun first class.
yang biasanya orang akan muntah darah dan mati. First class racun. Khalid ibn Walid yang terkenal dengan keberaniannya yang pernah memimpin 18 kali peperangan di zaman Rasulullah. Begitu dicabar, Khalid ibn Walid sahut cabaran Yahudi. Tapi sebelum minum, Khalid ibn Walid baca doa yang diajar oleh Nabi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Lalu dia minum. Apa maksudnya? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Dengan nama Allah, tidak satu pun dapat memberi mudarat dan bahaya kepadaku, sama ada makhluk langit atau makhluk bumi. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Khalid bin Walid pun minum. Sedikit pun tidak memudaratkan. Begitu maknanya tingginya iman-iman orang dahulu. Tawakal pada Allah. Itu sebabnya andai kata kita bimbang makan dengan seseorang yang kita tidak kenal atau seseorang yang memberi kita makanan sedangkan kita tak tahu, kita bimbang. Tolong awali dengan bukan sekedar bismillahirrahmanirrahim. Bukan berburuk sangka, tetapi mohon perlindungan Allah. Berapa banyak orang ingin mencederakan kita melalui pemakanan, minuman. Baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Itu kan menjadi amalan kita tetap pagi dan petang. Dalam buku yang Ustaz tulis, iaitu wirid Rasulullah pagi dan petang ada tersebut dengan lengkap dengan fadilatnya sekali. Dan alhamdulillah buku yang lama tergendala pencetakannya, insya-Allah next week, minggu hadapan, iaitu buku Munajat. Buku Munajat ini akan selesai dicetak pada minggu hadapan, insya-Allah. Ini juga cantik, Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Adapun tamimah atau tangkal azimat. Nah ini. Setelah kita sebut sebab tabi'i dan sebab syar'i, yang itu tu tak salah kita lakukan untuk mendapat perlindungan. Tetapi tamimah atau tangkal azimat sama sekali tidak ada kaitan yang munasabah antaranya dengan kesannya. Kononnya dengan memakai tangkal kita akan terhindar. Tak ada kesan, tidak ada kaitan langsung. Tidak ada kaitan antara benang atau tali yang diikat pada badan dengan kesan menolak bencana yang akan atau telah menimpanya. Dia hanyalah benda mati yang tidak boleh memberi kesan. Dan Allah SWT juga tidak menjadikannya di antara sebab-sebab syara'iyah. Demikian juga manusia tidak pernah menjadikannya dia sebagai sebab-sebab tabi'iyah untuk menolak kemudaratan. Oleh sebab itu, amalan menggunakan tangkal untuk tujuan-tujuan di atas samalah seperti sandaran orang-orang musyrikin terhadap orang-orang yang sudah mati dan berhala-berhala yang tidak mendengar dan tidak melihat. Sandaran kita kepada tangkal sama dengan sandaran orang-orang penyembah berhala. Kononnya berhala itu boleh tolong mereka, boleh protect mereka. Exactly. Itu sebabnya kata Nabi, innat tama'ima syirkun. Sesungguhnya tangkal azimat adalah syirik. Sebab itu bermakna kita telah menggunakan tangkal sebagai tempat pelindung kita yang akan protect kita daripada musibah. Yang tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak mampu menolak kemudaratan. Mereka hanya mengikuti sangkaan yang tidak berasas kononnya. Orang-orang mati sebagai perantaraan antara mereka dengan Allah.
Mereka mengira orang-orang saleh yang sudah wafat mempunyai keberkatan tertentu, barakah muayyanah, yang mampu mengalirkan keberkatan tersebut pada pengikut-pengikutnya, lalu memberi kesan kepada kehidupan mereka, harta mereka dan rezeki mereka. Itu sebabnya amalan-amalan ketika berdoa dengan menyebut orang-orang yang sudah meninggal dunia, berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Rifai, Badawi, Sanusi, semuanya nama-nama wali-wali Allah zaman silam. Memang mereka wali Allah, tapi menggunakan mereka sebagai perantaraan untuk mendapat pertolongan Allah, tak pernah disebut oleh Nabi. Itu sebabnya amalan itu juga tidak boleh. Dan di antara firman Allah yang mengharamkan penggunaan tangkal. Lihat. Di antara firman Allah yang mengharamkan penggunaan tangkal. Coba tengok. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan hanya kepada Allah hendaklah kamu bertawakal jika kamu benar-benar orang yang beriman. Al-Maidah ayat 23. Ayat menyatakan dengan tegas bahawa tawakal kepada Allah menjadi syarat untuk mencapai derajat keimanan. Bertawakallah pada Allah sekiranya kamu orang beriman. Maknanya imannya jadi rosak bila tidak kepada Allah tempat mereka bertawakal. Tapi bertawakal pada tangkal. Ini menunjukkan bahawa keimanan seseorang akan hilang jika pada orang tersebut tidak ada sifat tawakal kepada Allah. Demikian juga faktor tawakal sangat menentukan keislaman seseorang. Seolah-olah kesahihan Islam seseorang sangat ditentukan oleh unsur tawakalnya. Firman Allah, wa qala Musa, ya qaum, in kuntum amantum billah, fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ini pula ayat menyebut tawakal ada kaitannya dengan kesempurnaan keislaman seseorang. Berkata Musa, hai kaumku, jika kamu beriman pada Allah, maka bertawakallah, berserah dirilah kepadanya saja. Jika kamu benar-benar orang yang Muslim. Muslim maknanya orang yang berserah diri. Hubungan antara iman dan tawakal sangat rapat. Hubungan iman dengan tawakal sangat rapat. Ini mengisyaratkan seolah-olah kuat atau lemahnya tawakal seseorang sangat ditentukan oleh kekuatan atau kelemahan imannya. Allah SWT selalu menggandingkan di dalam Al-Quran antara tawakal dengan ibadat, antara tawakal dengan iman, antara tawakal dengan taqwa, antara tawakal dengan Islam, antara tawakal dengan hidayah. Oh, semua itu kaitannya dengan tawakal. Apa makna tawakal? Berserah diri kepada ketetapan Allah Azza wa Jalla dengan buat suruhannya dan jauhi larangannya. Ini seolah-olah mengisyaratkan bahawa tawakal adalah tonggak semua cabang iman. Nah, tawakal merupakan tonggak semua cabang iman. Itu sebabnya seperti Ustaz sebutkan pada hari Ahad yang lalu tentang jenis-jenis ibadat. Semua ibadat mesti ditujukan pada Allah. Tapi ingat ya, ibadat itu bukan ibadat badan saja. Ada namanya ibadat harta. Itu zakat, sedekah, infak, wakaf. Juga mesti lillahi ta'ala. Ibadatul lisan. Kita baca Quran dengan lidah. Itu ibadat juga. Kalau tidak kepada Allah, tidak karena Allah, hancur lagi. Selain itu juga ada namanya ibadatul qalbi, ibadat hati. Ibadat hati inilah yang paling utama. Segala jenis ibadat, ibadat lisan ke, ibadat badan ke, ibadat harta, tidak akan diterima oleh Allah jika ibadat hatinya tidak sempurna. Ibadat hati sebagai contoh ikhlas, tawakal, sabar,
Ar-raja, mengharap. Al-mahabbah, cinta. Semuanya itu termasuk ibadat hati. Bila disebut itu semua adalah ibadat, semua ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Fatihah, Iyyaka na'budu. Hanya kepada engkau kami beribadat. Kita mesti faham, ibadat ada 4 macam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kedudukan tawakal sama betul dengan kedudukan tubuh untuk kepala. Tubuh mesti ada kepala, baru namanya insan. Kalau hanya tubuh tapi tak ada kepala, samalah. Orang itu orang Islam tapi tidak ada tawakal. Orang Islam yang tidak ada tawakal sama dengan orang yang punya tubuh tapi tak ada kepala. Sebagaimana kepala tidak boleh tegak tanpa badan atau tubuh, maka demikian jugalah dengan iman. Tidak akan tegak tanpa asas tawakal. Apalagi tawakal termaksud. Apalagi tawakal termasuk ke dalam bab ibadat hati. Nah, kita baru sebut ibadatul qalbi. Oleh itu, jika tawakal ditujukan kepada selain Allah, maka syirik hukumnya. Itu sebabnya, bila seorang memakai tangkal, yang dia letakkan hatinya atau sangkutan hatinya kepada tangkal, syirik hukumnya. Tawakal kepada selain Allah terbagi kepada 2. Tawakal pada Allah terbagi kepada 2. Tawakal dalam perkara-perkara makhluk tidak mampu menunaikannya kecuali hanya Allah. Makhluk lain tidak boleh buat kecuali Allah. Itu jenis pertama. Umpamanya bertawakal kepada roh orang yang sudah mati dengan mengharapkan agar mereka memenuhi hajatnya, pergi ke kubur-kubur keramat, pergi kubur orang-orang saleh, karena nak menyampaikan hajat. Kononnya roh-roh orang saleh itu dapat bantu dia, memberinya rezeki, pertolongan dan sebagainya. Perbuatan ini termasuk ke dalam syirik besar. Syirik ada 2 jenis, syirik besar dan syirik kecil. Apabila seseorang tertumpu ke kuburan-kuburan orang-orang saleh, lalu beranggapan kononnya doanya orang saleh tersebut boleh tolong sampaikan kepada Allah, ini adalah syirik besar, karena tidak ada yang dapat melakukan melainkan Allah. Yang kedua, tawakal dengan sebab-sebab yang zahir dan biasa berlaku. Tawakal seseorang kepada penguasa atau sultan. Tawakal seseorang pada penguasa atau sultan. Yang Allah SWT jadikan mereka memiliki kuasa dan rezeki atau yang seumpama dengannya. Lalu kita tawakal kepada penguasa atau sultan atau raja yang Allah memang beri mereka itu kuasa. Tawakal jenis ini termasuk syirik khafi. Syirik khafi maknanya syirik yang tersembunyi. Sedangkan tawakal yang dibolehkan oleh tawakal ialah tawakal insan dalam amal perbuatan yang termampu dilakukannya. Oleh sebab itu, walaupun yang memberi kita gaji adalah bos kita, penguasa kita, walaupun kita patuh kepada ulil amri, seperti para pemimpin, tapi hati kita tidak boleh mengatakan segala-galanya ini kita hidup selesa karena dia. Bukan. Dia hanya penyebab saja.
Tapi bila hati kita terlalu terpaut dengan bos kita, dengan pemimpin kita, seolah-olah kita tidak boleh hidup tanpa mereka, dia sudah membawa kepada syirik. Sedangkan tawakal yang dibolehkan ialah tawakal insan dalam amal perbuatan yang termampu dilakukannya. Apa contohnya? Nanti kita akan buat contohnya. Namun demikian ia tidak boleh bertawakal kepada perbuatan tersebut. Walaupun ia bertawakal kepadanya, tetapi ia mestilah bertawakal kepada Allah dan bersandar kepadanya supaya mempermudah dan memperlancar perbuatan yang ia bertawakal di atasnya. Bila kita sakit, kita makan obat. Bila kita sakit, kita operate. Bila kita sakit, kita akan pergi untuk mendapat rawatan. Itu mampu kita lakukan. Tapi jangan sampai tawakal kita tertumpu kepada sebab itu. Tak usah jauh-jauh lah. Bila kita pening, kita makan Panadol. Tak salah. Tak salah. Sebab itu memang sebab tabi'i. Tapi bila kita sampai berpendapat, berkeyakinan, Panadol lah yang menyembuhkan kita, dah jadi syirik. Sebab peranan Panadol hanya penyebab saja, bukan penyembuh. Prosesnya macam ini. Bila kita lapar, kita makan. Bila kita makan untuk menghilangkan lapar, boleh tak? Boleh. Sebab dia salah satu sebab yang dibenarkan, yang dipanggil dengan sebab tabi'i. Tapi bila kita sampai berkeyakinan, makanlah yang mengenyangkan kita, bukan Allah, dah syirik dah. Sebabnya bila kita makan, lalu datang kenyang, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap mengatakan, yang mengenyangkan kita adalah Allah. Sedangkan makanan hanya penyebab saja untuk kita kenyang. Yes, itu caranya yang betul. Bila ditanya, Ustaz, ada setengah-setengah orang, bila ditegur, janganlah pakai tangkal. Tak boleh dalam agama. Syirik hukumnya. Umpamanya dia jawab, alah, aku bukan percaya pun pada tangkal ini. Ini hanya usaha saja. Ini hanya ambil sebab saja untuk terhindar dari malapetaka. Bagaimana tak jawab terhadap pertanyaan ini? Macam mana hendak jawab terhadap ungkapan seperti itu? Saya tak percaya pun pakai tangkal. Cuma ini hanya usaha saja. Hadirin dan hadirat. Usaha ada yang boleh ikhtiar. Ada ikhtiar yang tidak boleh. Untuk mudahnya senang saja. Boleh tak orang yang mencuri? Boleh tak orang yang rasuah mengatakan, mengapa kamu rasuah? Bukankah itu haram? Mengapa kamu mencuri? Mengapa kamu menipu? Kamu tak tahu ke? Tanggungjawab menyara isteri dan anak-anak adalah di pundak suami. Kalau saya mencuri, kalau saya rasuah, itu hanya usaha saja. Boleh tak? Boleh terima tak jawaban itu? Sedangkan semua kita tahu, rasuah haram, mencuri haram. Lalu digunakan istilah sekedar usaha. Semua kita yang punya fikiran yang waras kata tetap haram. Haram tetap haram. Samalah halnya dengan hal ini. Allah, saya bukan percaya dengan tangkal.
Ini usaha saja. Sedangkan nyata-nyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah gunakan istilah innat tamaima syirkun. Tangkal azimat adalah syirik. Macam itulah lebih kurang jawabannya. Apalagi apalagi tangkal azimat itu Allah tidak jadikan ia sebagai pelindung dari malapetaka, sebagaimana Allah telah jadikan sesuatu sebagai penyebab yang boleh menghilangkan dahaga seperti air, yang boleh menghilangkan lapar iaitu makanan, yang boleh menghilangkan sakit iaitu obat-obatan. Itu bab lain. Mengapa tidak syirik? Syirikkah hukumnya bila kita haus lalu minum? Tidak. Mengapa tidak? Sebab Allah memang telah jadikan air sebagai sebab untuk menghilangkan dahaga. Allah memang jadikan makanan sebagai sebab untuk menghilangkan lapar. Allah memang jadikan bahan-bahan obat-obatan tertentu, apakah buah-buahan atau daun-daunan tertentu, berdasarkan pengalaman, dia boleh merawat sakit-sakit tertentu. Itu bab lain. Adapun menjadikan benang atau batu akik untuk terhindar dari malapetaka, Allah tak pernah sebut itu. Allah tak pernah jadikan itu semua sebagai pelindung kita. Oleh sebab itu, bila kita gunakan sesuatu sebab yang Allah tidak jadikan dia sebagai sebab untuk melindungi kita dari malapetaka, hukumnya syirik. Begitu penjelasannya. Jadi tidak diragukan lagi bahawa bersandar kepada tangkal azimat, tamimah, dengan sandaran sepenuhnya, maka ia termasuk kepada tawakal jenis pertama, iaitu syirik besar. Oh, dia inilah yang protek saya. Ustaz ingin sebut satu perkara yang dalam masyarakat kadang-kadang berlaku. Ada kitab-kitab tertentu, kitab hizib ke, kitab manzil ke, kitab ini ke, iaitu kitab-kitab wirid tertentu. Bila gurunya mengajar, letak dalam kereta. Selagi ada dalam kereta, awak tak akan aksiden. Sudah dapat dikategori. Keyakinan macam itu juga menjadikan kitab tersebut itu tangkal. Syirik lagi. Tapi beza halnya bila kita akan berangkat, baru mula berjalan. Bismillahirrahmanirrahim, 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Lain. Itu datang dari Nabi. Bacaan Nabi Nuh. Bila kita akan pergi berlayar ke atau naik kapal terbang, Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha hingga akhir. Atau kita baca mula berjalan Bismillah, Alhamdulillah, Subhanallazi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu semua datang dari Nabi. Yang faedahnya, kata Nabi, siapa baca doa Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah, ketika keluar rumah lalu berjalan, Allah akan selamatkan dia pergi hingga balik. Itu bab lain, itu ada. Dari sinilah nampak tak betapa perlunya pertambahan ilmu setiap hari. Setiap hari. Sebab banyak mana-mana pun ilmu yang kita miliki, namun ilmu tentang Islam yang kita belum miliki adalah lebih banyak daripada yang sudah kita miliki. Okey, kita teruskan. Adapun dalil pengharaman tangkal dari al-hadis. Ini hadis ini sangat panjang. Ustaz terjemahkan saja. Pernah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam
10 orang sahabat, 10 orang yang ingin memeluk Islam, 10 orang yang ingin berbaiat. Baiat maknanya menyatakan ucap setia kepada Nabi untuk jadi Muslim yang baik. Ustaz jelaskan saja. Dari 10 itu, Nabi baiat 9 daripadanya. Dan Nabi tinggalkan 1 daripadanya. Karena Nabi melihat pada tangannya ada tangkal. Pada lengannya ada tangkal. Pada pergelangannya ada tangkal. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, itu ada satu lagi, mengapa Tuhan tidak baiat dia?" Nabi jawab, "Karena aku lihat pada tangannya, pada pergelangannya ada tangkal." Sahabat tersebut begitu mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut perkara itu, cepat-cepat dia buka dan dia buang. Setelah dia buang, baru Rasulullah bersedia membaiatkannya. Apa maknanya ini semua? Syekh Abdul Rahman bin Hasan berkata, hadis di atas menyatakan dengan terang dan jelas bahawa memakai tangkal adalah syirik. Jika maksud yang memakainya dengan tujuan untuk ia terhindar dari malapetaka atau dengan memakainya agar ia mendapat manfaat, keyakinan seperti ini dapat merosakkan kesempurnaan tauhid dan keikhlasan yang terkandung di dalam kalimat la ilaha illallah. Kalimat tauhid yang dia ucap la ilaha illallah boleh rosak sebab orang yang ikhlas tidak akan memalingkan hatinya kepada selain Allah untuk mendapat manfaat atau untuk terhindar daripada malapetaka. Ini sebagaimana di dalam firman Allah Azza wa Jalla. Apa firman Allah? Wa man ahsanu dina mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah, sedangkan dia pun mengerjakan kebaikan-kebaikan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak sungguh pembahasannya lagi. Ustaz harapkan para pembaca, para pemirsa, hadirin dan hadirat, tolong baca sendiri nota yang Ustaz sudah sediakan, atau mereka yang memiliki buku ini lagi sempurna. Baca. Sebab berikutnya nanti kita akan masuk lagi bab yang kita sebut bukan lagi tamimah, tetapi perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah berikutnya. Kita akan bahas pula, yaitu bab tiarah. Apa dia tiarah? Tiarah ini syirik juga. Apa makna tiarah? Menghubung kaitkan sesuatu peristiwa dengan musibah yang bakal menimpa. Contohnya Kenan. Apabila suami balik dari hutan, lalu memberitahu kepada istrinya, abang baru sebentar bunuhkan monyet. Lalu istrinya terkejut, abang, jangan cakap macam itu. Saya kan sedang hamil. Jangan-jangan nanti anak kita macam monyet berbulu, berekor. Nah, keyakinan ini disebut dalam bahasa kita dengan kenan, menghubung kaitkan pembunuhan monyet itu dengan anak dalam kandungan akan berbulu dan sebagainya, akan cacat. Ini namanya tiarah. Dan Nabi ada sebut, inna tiarata syirkun. Tiarah adalah syirik. Nah, penjelasan lanjutnya nanti kita akan bahas insya-Allah. Ustaz kira sekedar pendedahan tentang tangkal ini cukup sampai di sini dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz akan